keno se IMG leader boy honorable prime minister ai tare ne honorable prime minister na ukhulda la ko je ko yam welcome to je ai ta United Committee Manipur dagi side tagi oya so Manipur le ba every year so na yam appreciate to ba adu ba miyam gi luching purel hai ta ko yam thine appreciate to je to ngai gi keno se ngai gi NSN IMG history background si mayam si di ko yeng da ya roi maram di Manipur gi history da separate the community division wakhalon lak se nationalism sagat which factor amane ba nationalism sagat pamatam da ai gi nationalism sagat pamatam da boy ga mari leina de hai basi yam chauba problem ne Manipur da sigi paring dala akan da even huje koi gi ngai gi kano kangpokpi chochanpur somda leiba kene ko koi illegal immigrants na masim yang ro kulai pai ba na masim yang ro ba adugumba mayam dura namjal laga indigenous people namjal laga maga community ki oiba level da anti community feeling mayam ma generate tawre isi masi akoi udana tumina leibdi yaroi ba ko adugu arangi muibala polisi da ngasai ge magi ngasai ke tare hoi miyam na utleba adugumba warm welcome to the akoi togum thokone magi chahi abung mubagi chahi yamakpa den mana lebak sigi damak tawramba mayam ma nationalism sagat padamana lawamba role si apena ignore to ya nate to IMG background yang kan da sai mamang da 2010 swai da mana lakke to da mau get to thik badudi madu gi matam do sai gi akoi ye keno se kani ceasefire gi fusion war matung da greater nagalim gi mangla na mayam kan na mangara naga sing da Manipur gi to khaina ta ga ni hai ba manglan si magna bagi NSNI maibo organization sine yam chaw na chawba force ma lo ne na ma ko yam kan na electoral problem ma lagi adui matung da mo matam du da 2010 da leiba autonomous district council gi election gi to NSNI am na thingi bagi ma mi ma sulai ko gi Manipur government na matam du da central government da pi gi report sing du da high report sing se yaw ba high gi report tu ni lai se